Hello, family members khan. Aji bi moi la channel te welcome kuri ase. Aji tu aina ghor pongchi jaise. To kheti te bishi deri ja nai. Etu karne aji tu kheti jai ase. Sam hoi jaise de, hoile bi ini kali para bacha khan school start ase, etu karne bacha loi kena kheti te kauri bhat bisari bole jai ase. Sai thakibi de, dikhai dibo. Jai ase, etia to rasta te na. Moi la chokra dangor wala to school te ase. Aro second wala to etu ase. Kali para start ase, etu karne jai na pata sata hoile bi bisari na boil kuri khilai na pathabo. Kali para start ase, etu karne pata sata bisari kena khilai na pathai dibole loi jai ase. Rasta te na jai na na. Bitor te. Pu ekta phale bi gari rasta bi jai kena ase hoile bi. Aji tu mota nai etu karne. Bacha moi juni thing para jai ase. To aina kheti pongchise, sabi to moi la kheti tu. Aya, hoise. Jungle, jungle hoi jaise. Bahar te berai, berai na moi la kheti te aisile sabi to. Color khan bi sabi to. Ayale, hoise. Sabi iman jungle, jungle te bisari, bisari kena na mari loi ase. Moi berai, berai kena sabi to manu to sob loi khotom hoise. To moi etia hi to moi la brother in law para aina help kuri ase. Mota la bhai para. Etu sal kheti bana tu etu ase de. Aru bi hua nai, jai na loi nai bole ase. Mota la bhai. Aina moi ke help kuri ase to. Tarpal sab sab nong ko. He, he. He. To etia to sob khotom hoise. Ini ek tina opor loise na, duita bosta te olop olop hali na ase. To bacha aro moi la mota la bhai, moi la bhai, manu ki etia jai ase. To next time aha time te dikhai dibo. Aji to sapa to kuribole para nai, sabi to. Bhai khan tu kholar pokhi bole di ase, duijon ke na. To etia jai ase. To koa nishina etia jai ase. Bhai aro bacha. Tai jon atha atha pokhi bole di ase. Sam hoise etia to. Ghor te jai ase de. Aya. Bishi bi ba nai. Ek tina athai nai paise. To etia moikhan uncha te uthi ase. Bhai aro bacha duijon bi ahi ase. To moi yate ekta kobole mon thaka tu, aji moi la vlog te, moi la mota la bhai, mota laga bhai na koi thaka tu, aru bi comments te hudibo etu karne. Age te moi vlog te dalia time te, mota la bhai na apni la bhai asol ase na hudishe, family members khan pra, kunba pra etu karne, mota laga bhai ase koina, etu bi koi dia ase. Hoile bi moi etia toh moi la bacha hoi jaise, moi la bhai hoi jaise, moi la nijor bhai he ase. Hoile bi original tu etu ase de koina koa lagai ase. Etu para bia napai dibi, apni khan hutia karne hi mota laga bhai ase koa ase. Nohole moi la bacha, moi la bhai hoi jaise de. To etia toh wapas ghor te jai ase, sam hua karne. Kiman jon para sai dise. Bishi thanks, aji tu ini simple. Kheti te ki kurishe na, etu olop khata para dekhai dishe. To, moi tu koa nishina bazar bag, kauri bhat bukhi ase. Aro bhai duijone kholar ki ki bukhi ase. To, etia ja ase. To, next vlog te aro log kuribo de. Bye.